Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6, a neu 53 pan 56 ciang. Amaute tuigal khatah a kah khit uh ciangin Gennesaret gamah tung uh a, gunkuang tui gei-ah a khawlsak uh hi. Gunkuang tung pan a tuah ciangun mipite in Jesu ahih lam a thei pah uh hi. Mipite tua gam khempeuh ah tai kawikawi uh a, cinate phek tawh zawngin amah om hi ci-a a zakna peuhpeuh uh ah a paipih uh hi. Khuapite, khuaneute le gamsung khuate ahi zongin ama paina peuhpeuh ah cinate paipih uh a, zumsuakna munte ah a na koih uh hi. Ama puantualpi mongtep ciang bek a lawnsak theih nadingin thum uh a, amah a lawngte khempeuh in cidamna a ngah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.